ndikufuna ndikulandireni kuchokera kuno ku Kanema wa Times in the program ya Sports Arena. Zina langa ndine Danger Left Winger Williams Gondwa. Kwambiri mprogramu hii kuwunikira mpikisano wa 2025 FDH Bank Cup. Matimu awiri ali mu semi-finals. Silver Strikers ndipedamba kufika, kenako taona timu ya Sivo ikufika mu ndime ya semi-finals. Kumatero asabata imeneyi ndekuli nkoke kodi FCB Nyasa Big Bullets, Mighty Wanderers, Craig Sporting ndi Kamuzu Barracks amene alondole matimu awiri mu semi-finals ndi ndani. Tiwunikiranso mpikisano wa TNM Super League umene ulipo kumatero asabata ino. Komanso kudali masewero ampira wa miyendo wa atsikana, timu ya Silver Strikers Ladies ikupitirirabe kuchita bwino yagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets kuti ikhalebe pa number 1 pa mpikisano wa National Bank of Malawi Women's Premiership. Kunja kwa dziko lino Premier League ikubwereranso itapuma kwa sabata yapitayi. Ndingopemphani kuti mukhale pomwepo, koma mlendo wanga mprogramu iyi ndi Mike Ndala. Monga ndinagambira kumambira program ya Sports Arena kuti andijoina Mike takulandira pano pa Times Television, program yokondedwa kwambiri in terms of sports ya Sports Arena. Azikoma kwambiri teji. Ndikwa kuti no the weekend imene chidwi cha Malawi chifuna chione kuti no tsopano FDH Bank Cup iyenda bwanji 2025 season chaka cha number 5 mpikisano umene wa FDH Bank Cup. So far kamene kuti pakadali pano chaka chimene cha 2025 timu ya Silver Strikers yafika mu semi-finals. Tidaona ikugonjetsa timu ya Blue Eagles 3-0. Ernest Petro, Nixon Mwase komanso Emmanuel Alan adagolesera Silver Strikers. Lachitatu lapitali taona timu ya Civil Service United ikugonjetsa timu ichayosera mu league yaying'ono ya Mchinji Villa imaswera chipiku Central Region Football Association. Kumeneko taona Asiva akugonjetsa Villa 2-1. Dustin Banda komanso Damene Kunje adagolesera timu ya Civil Service United. Now chidwi chathu chili weekend imene Saturday kuli masewero apakati pa FCB Nyasa Big Bullets ndi timu ija ya Kamuzu Barracks ku Kamuzu Stadium. Sunday kuli game ya Craig Sporting ndi Mighty Wanderers. Ndicho sangalasa ndi chakuti semi-finals imene iyi tapeza kale fixture Lilongwe Derby, Sivo versus Silver Strikers. Eni ngati zingaende bwino matimu ku Grant yonse kupambana Saturday ndi Sunday, lero tidzaona Bullets ndi Wanderers kuma still kuzoteno papepala zikuyenda motomo kuma pa ground ziyenda bwanji. Edition ya number 5 ya FDH Bank Cup. Yes, Danger. Amati Pachema FDH Bank Cup. Pachema FDH Cup. De Pachema nanga wina kuma wina 3-0. Wina 2-1. Blue Eagles yo unayankhula za Blue Eagles ndi Silver. Last year mene Silver inatuluka. Ili ndi fomu yabwino kwambiri mu league inalisanaluzepo inaluza ndi Blue Eagles. Blue Eagles on their way of to winning the FDH Cup 2024. Inali ngati revenge. So it was a sweet revenge on the Silver side. Okay. Which Blue Eagles pakwawo panankhaka povuta paja 3-0. Nthawi imeneyo ndikuti inali yokuti Silver Strikers itsogole kwambiri chifukwa chokuti afama anadziwa kuti Silver Strikers ndi masewero aka Champions League. Dai naimenyesa nsanga dala. Okay, fine. Yeah. Kuti weekend ikhale ngati exempted. Tikuona no weekend ndekuli nkoke koma lachitatu taona Sivo yomwe ikuchita bwino panopa kwambiri. Mwina ndi timu yomwe yapanga improve kwambiri, timati that tremendous or rapid improvement kusiyana ndi imene inayambira season ikuchita bwino yafika semi-final. Ngati ndisakulakwitsanso mwina ndi semi-final yawo yoyamba kufika mchikho chimene chichi Asivo cha FDH ever since 2021. Ever since 2021. Okay, fine. Yaka 2021 yo anafika komano chiyambire ni chikho ichi mene mwanenera mu chiwamba 2021. Muli ma player ena amene sewerago pa stage ngati goalkeeper Rahman John who is no stranger to FDH Cup because anafika final ali ku Bullets reserve analuza 3-1. He was nominated goalkeeper of the tournament nthawi imeneyo. So
tayamikire Lilongwe Derby semi-final is set. Okay, fine. Yep. Kubwera masewero amene akubwera weekend kuyambira loweruka Bullets versus KB. KB nthawi zambiri kamenya ndi Bullets pakamuzu stadium umakhala mpira wovuta inde koma nthawi zambiri Bullets imawina. I don't remember recently kuti no KB linaichinya liti Bullets chikho china chilichonse pakamuzu stadium. Mwina Bullets ma favorites. Yeah. Pa So, game imene on paper Bullets ndiyo mwe ili ndi itimati pa Chingereze ngati upper hand ikuonekabe kuti ili ndi mwayi kuposa koma this is a cup game. FDH Cup chomwe imapanga characterize the magic of FDH Cup danger is that mumakhala zinthu zodabwisa. Okay, fine. Zosiyana-siyana. So chodabwitsa china chomwe tingachione kapena chomwe sitingadabwe ifeyo ndikuona kuti Bullets mwina nkuluza Wanderers mwinanso nkuluza mwina mchifana ngasale sangoti Lilongwe Derby is set pano tatsande Blantyre Derby Wanderers ikachinyakireki Bullets ichinyake ipi ndikuti tiona madabi awiri mu semi-final koma mpira ndi wina sizingakhale mmene anthu akuganizira koma anaoni paper zikuonesa kuti Wanderers mwina ili ndi chance komanso Bullets ili ndi chance. So it's another exciting edition of the FDH Cup season 5. Yep. Zaka 5 ikuseweredwa wowina wachi 5 sanadzike koma follow mbuyo tinganene kuti Bullets iso tinenabe kuti ndi malandro achikhochi chifukwa ndi timu yomwe yatenga kwambiri chikhochi kuposa wina aliyense. Okay, fine. Yamedwa ka follow yatenga kawiri ndiyo khayo yomwe inatenga back to back kapena yomwe inateteza kutenga chaka chino chaka chamawa ndikutenganso koma yomwe inayambirira kutsegulira kutenga chikhochi chinali Silver Strikers. Fine. Itagonjesa Nzuzu City Hammers yomwe inalikwe ndeni nthawi imene 2021 pa Bingu National Stadium. So Silver itatenga inazasowa Bullets yapanga dominate. Of course Bullets yonso ndekuti pa zaka zitatu yomwe yasewera amini pa zaka 4 yomwe yaseweredwa FDH Cup the worst result pa mbali ya Bullets ndikufika final. Amini ndikutulukira quarter final momwe anatuluka ndi Silver Strikers chaka cha 2021. Chaka chambiriracho 2021 inatha 2-2 game pa regulation time Silver inawina mapenalty kandi 5-4. Yes. Pa Silver Stadium Mark Forger atachinya penalty yo winira. So kungoyambira pamepo kutuka kwa quarter final Bullets yakha ikutenga 2022 kutenga 2023 2024 kuluza mapenalty ndi Bullets pa Bingu Stadium. kusonyeza kuti no FCB Nyasa Big Bullets mpikisano awina mochuluka kuposa timu ina aliyonse. FCB Nyasa Big Bullets yawina chikho ichichi kuposa wina aliyese. Yes. Yeah. Komanso they are looking to reach a 4th straight semi-final. From finals zose atatu Bullets yafikapo. Ma finals zose atatu kupatula ya 2021. Yes. Bullets yafikapo ndikuwina kawiri. Okay. Yeah. Taona matimu amene apangapo zodabwisa mu FDH. Timanena kuti FDH the magic of the FDH Cup. Yes. Yeah, pamabwera abe chodabwisa chodzidzisa. For the season inoyo sitinaone kweni. For achina nchinji vira afika semi-final. Amini quarter final. Koma amakuma nabe ni matimu a level yawo. Koma matha kuona si ma season ena Lemon Panthers kumatulusa matimu akulu. Tinaona Bullets Reserve ikufika final kutulusa Tigers kuichinya Bullets yoti nthawi imene inali bwino kwambiri mu league inatha number 2 koma ndikugonya na Bullets Reserve. Siti kudziwa kuti magemu amene asalawa chodabwisa chomwe chatsala ndichoti tione kuti Kireki itulutse Wanderers kapena KB itulutse Bullets zodabwisa zomwe zatsala. Komanso ngati a Bullets ndi a Wanderers angafike mu semi-finals titha kuona repeat ya 2022. Yes. Tipo adafika boss koma a Bullets makumukana adachinya zigoli zambiri pa Bingu National Stadium kuitulutsa Wanderers. Bullets sinaluzepo ndi Wanderers mu FDH Cup. Akumana kawiri. Anakumana mu 2022 semi-final pa Bingu National Stadium. Bullets inawina 4-0. Tukumbukira nthawi imene Gomezan Chiro, Hassan Kajoki, yes. Babatunde Adepoji maso Anthony Mfune atagolesa pa Bingu. Anthu awo anali kuti akuchokera ku game ya league yomwe Bullets masogola 3-1 ka with 10 minutes to go Wanderers ndikubweza 3-3. Game imeneyo molalo inkapita ndi Wanderers. Koma Bullets inawina 4-0. Akumanaso mchaka chatha chomwechi 2024 pa quarter final stage. Ndiyo ma stage yake amakhala amene wawa. Ano kwambiri ku semi final quarter final. Akumanaso kachiwiri mchaka chatha pa quarter final pa Kamuzu Stadium.
Babatunde adapoja ana goals zisazigoli in quick succession ngati ukumbukira Sama ndikuzagolesa chigoli china 2-1 so Bullets ndi Wanderers akumana kawiri so far mu FDH Cup pakumana kawiri ka Bullets yachinya pa golo pa Wanderers zigoli 6 pamene Wanderers yachinya pa golo pa Wanderers amene pa Bullets chigoli chimodzi so titakuona Blantyre derby tizaona izakhaso mwina ngati zingatero Wanderers ndotino sanga adzafunika kuti no apambane mwa njira yonse kuti no atisalembetse kuti no mpikisano umenewo atenga ifwa ndikuti no ngati angaphwanyane apa ndikuti no kukhala kutayaso mwayi kwa chaka cha namba 5 yes danger Wanderers tisaiwale kuti president yawo is directly involved in the FDH Bank yeah so siungamankhula kuti chikho cha abambo athu azingoja ena chuma cha abambo azingoja ena iwo aso amafunitsisa ngukubira kuti Malawi munomo pazikho zomwe zikuseweredwa pakuseweredwa chikho cha tifanya bidagali pakuseweredwa pali 5 competitions Malawi muno danger okay timayamba ndi Charity Shield chifwaso ndi trophy manager yes kenako timazamenya league kenako timazamenya Airtel tikumenya FDH tumenya Castel Cup pazikho 5 izizi ndekuti Wanderers sinatenge chifwa Charity Shield kuipanga formalize bwino ina 2016 yes Wanderers sinatengepo Charity Shield jambire 2016 mwina mundi konza koma sinatenge league Wanderers chitengere 2017 Airtel top 8 Wanderers chitengere 2022 FDH Cup sanatengeretu Castel Cup ndiyo mwina akusungano Wanderers so zikuoneka ngati pazikho zonse 5 zikuseweredwa muno Bullets kusogola pa zonse kupatula FDH Cup yomwe ali ndi joint record ndi Wanderers kuti onse atenga kamodzi yasewedwa kawiri ndi atengedwa kamodzi koma kupatula Castel zikho zina zonse Bullets pa league imatsogola 17 titles FDH imatsogola 2 titles Airtel top 8 imatsogola kaya ndi 4 kaya 3 kaya 4 titles Charity Shield kaya ndi ka 7 so ndi nthawi yokuti mwina Wanderers itati yachita bwino ndikudutsa papa ndikukhupira kuti idzabwera ndi mtima wina osiyana ndi wamwe kuti tatsalira kuphera mphongo masewero Bullets ndi Kamuzu Bullets komanso Craig ndi Mighty Wanderers yeah Craig it's an exciting fixture makamaka Craig ndi Wanderers tisaiwale kuti ku Craig kuli area kananji amene chaka chatha anachiteka chikhoji amene akusunga ndikocho omalizira kuchiwina chikhoji palibenso kuchiwina alesa amene wawina you would want to repeat the feat tisaiwale kuti area kananji mbuyo muwapangapo mbiri muzikhozina Castel yomwe ili Casbet amachitenga ndi Bullets kupita ku Wanderers ukatenganso yeah so mwina iye afuna record yake idzipitirira komanso Wanderers ikutati nakale kuchifunisisa chikhoji so ndi nkoke KB ndi kale lomwe ina imavuta muzikho chichitireni bwino mwina nthawi imeneyo kuli kufozi kwa Castel ili Casbet mbuyo Fist challenge kama mafika mafaino koma pakatipa KB nafoka Bullets aikusera pakhomo ndikukhupira kuti ili ndi advantage ili ndi chikhoso kale china mwina motivation ndimene league kutsogola ndikukhupira kuti mwina ifuna kupitiriza pamembo so FDH Cup is back pa quarter final stage timalizise tione kuti semi final tiyenda motani ndiye tayamba moteromo programu ya Sports Arena timaonekera mpikisano wa 2025 FDH Bank Cup kunena kuti pakadali pano matimu a Silver Strikers ndi Silver afika mu semi-finals ndipo fixture ya semi-final yoyamba yapangidwa confirm Silver versus Silver ndipo tikudikira ma quarter finals awiri amene akukhudza timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi Kamuzu Bullets Saturday ku Kamuzu Stadium ndipo la Mulungu kudzakhala Cricket Sporting ndi Mighty Wanderers amene apa matimu amene wanso adzakumananso mu ndime ya semi finals tikupitirira ndi program ya Sports Arena ndikuunikira masewero amene timu ya Silver Strikers ili nawo mu mpikisano wa CAF Champions League kumatero asabata ino ndime yachipulula yachiwiri masewero oyamba apakati pa Silver Strikers ndi timu ya ku Tanzania ya Young Africans alipo ku Bingo National Stadium masewero amene nditu mwanjinali yonse ndi kuti Silver Strikers inoti pambane tisaiwale kuti Silver Strikers ikuchokera mu ndime yachipulula yoyamba italephera ndi Ejego Plus ya ku Madagascar masewero oyamba adathira 1-1
achiwiri ku bingu anathira 0-0 koma chifukwa kuti Silver Strikers idachinya chigoli chakoyenda idapitirira mu mpikisano umenewo. Young Africans yafika mawa wala chinayi kudzayamba ndithu zokonzekera zake kuno ku Malawi kukumana ndi timu ya Silver Strikers. Ndi step imodzi kuti afike notsopano kuma group stages mpikisano wa CAF Champions League. Ndi timu yokhala kuno ku Malawi imene yatsala mu mpikisano wa CAF. Yes, Danger. So after 20 years usaiwale Mike kunena kuti no Young Africans yatenga Malawi Patrick Mabedi, a former Flames coach and captain, kuti no akhala assistant coach ku timu imene ya Young Africans. Ndi mmene ndimaona zithunzi yayi anyamara kufika pa airport Mabedi nawo so kusonyeza kuti yayi afika ndino show ilipo. Yes, after 20 years mwina tithakuona timu ina ya ku Malawi kufika ma group stages za CAF Champions League. Okay. Because the last time this happened munali mu 2004. So 2021 chaka cha 21 icho mwina tionano timu ikufika. Koma kufunikira kwa masewero amene ku Silver Strikers akuyamba pakhomo. Kuyamba pakhomo mayenera mupange china chilichonse kuti mupambane. Zakwa inyake sizimadziwika. So kwa ineyo Silver Strikers ikangolephera kuwina pa bingo, ineyo ndikuyankhula ngati sindikuyankhula ngati Times koma ndikuyankhula ngati Mike Ndala. If Silver fail to win game ya Laweruka pa Bingu Stadium yatuluka basi, kaya amenya draw kaya aluza kuluziratu, if they fail to win kwa ine chance jawo ndicho ikona kuti ipambane basi wanjirese pakhomo maina muchite chilichonse muzikaona kuti wainyake ku zikhala motani. Tisaiwale kuti kumakhaso mawe goals. Yes. Maina upange chifukwa itha kuwina Silver Strikers 2-1 Yanga ndikangowina 1-0 kwawo ndikupitirira. Yangai historically simawina ni matimu. Yes, neo Mike Silver Strikers itakupanga pressure ya Young Africans ikakaswera kwawe pamaso pa supporters a Yanga timayidziwira club ngati Yanga found ma defending champions aku Tanzania. Yes, ndizomwe ndikunena zija kuti Silver Strikers iyo angopanga zapakhomo zakwinako sizimadziwika. So akawina panopo nkumadikira next week akakumane ndi Yanga ku Tanzania, that's fine and good, zako zikaoneka choncho. Koma if they fail to win this match, danger machance basi palibe. Tisaiwale kapena tiaoze one athu kuti one athu msaiwale kuti Young Africans ibwera ndi masapota kubwera mabasi 8 kapena 10 zimabasi zangati zama tours zikajama kopolo ma 80 seater ma 60 seater zikubwera oyikangatisha lipakhomo ikubwera anthu anzathu danger mpira makhala nawo serious mu administration background ka supporters china chilichonse ndero amenewo aliyesa zakhawa vala jezi ya Yanga zimatha kutheka so iwe walengezerapo mpira wa international. Unaona Burundi kumenya ndi Malawi pa bingo mmene anasapotera ma Burundi. So Tanzania ikubwera so izapanga phokoso, koma Silver Strikers muli pakhomo pangani phokoso loposa iwo chachikulu. Machanza za Silver Strikers mpata mwayi wa Silver Strikers wana no mphamvu za Silver Strikers zili pati pa masewero amenewa. Ukiona Silver Strikers kuti mphamvu zake zitogonera apa. Silver Strikers danger defensively ili bwino. Of course City naone City ngayeze so kwambiri ndi ejeko plus ndi Yanga ndi timu yosiyana ili kutali. So defensively ali bwino kumaka kuno kufuati kati tionesese magemu mwina atatu apitawa Silver Strikers yachinyisa chigoli chimodzi basi. Yachinyisa zigoli ziwiri ndi Bullets game ya 2-1. Koma ejoko plus itatha 1-1 ku Mauritius anabwera pakhomanazi amenya ndi Brigos 3-0 sana chinyisa. So game ina ali gana pambana sana chinyisa. So komano kutsogolo ndikuona kuti ma striker ambiri a Silver Strikers akusowa feeding timatero. They have good strikers danger. Pamalawi panopo ngati pali team locally yomwe ili ma striker abwino kwambiri ndi Silver Strikers. Charles Chipala, Bino Katinji, Stan Davy,
Emmanuel Alani, uyu antenga Andrew Joseph. Awawa Danger ukaatenga kuchokera mmatimu omwe anatengaso ali samakhala star kwawo. Okay. Yeah. Utakuona kuti game ngati ya Bullets bino ngati njozi nowhere to be seen fuka mbali munalibe supply ina iliyonse. So ndikuona defensively ali choncho. Supply line yawo wing attack ya Silver Strikers ikangokhala yamphamvu Danger. Ita uchita bwino. Okay, there you are expecting a tough match. I'm expecting a tough match. Koma ine ndi Malawi. Tigwere Silver Strikers kuimira Malawi. Chabwino kutika kuti mungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani pano pa Times Television. Tidali mu mpikisano wa CAF chifukwa chakuti timu ya Silver Strikers ikhala ikumana ndi timu ya Young Africans ya ku Tanzania lowuluka pa Bingu National Stadium kumasula ndi ime ya chipulani ikangopambana pa Silver Strikers kapena kuti kudutsa kuti yafika ma group stages mpikisano umenewo. Ndi tufuna tipite ku break, tikabwerako tiunikira mpikisano wa TNM Super League komanso kunali mpira wa miyendo wa atsikana mkati mwa sabata imeneyi pamene chigawo choyamba cha mpikisano umene wa National Bank of Malawi Women's Premiership chikupita kumalechereche. Inu takhalani pomwepo. Talowatu gawo lachiwiri limenenso ndilomalizira program ya Sports Arena League. Mukuona bwanji taona Songwe ikutenga 3 points yoyamba chiyambire ni season ya 2025 aigonjesa timu ya Chitipa United 1-0 masabana ale kati mwa sabata. Taonanso Tigers ikugonja 2-1 ndi Craig Sporting. Taona Mzuzu City Hammers gonjesa Dedza Dynamos. Mafco imapambana imatsogola 2-0 koma Karonga yagulisa zigoli ziwiri in space of 2 minutes. Anthony Fundo mwanthawi zonse pachatali ku Bullets amachinya mnthawi ngati imeneyi yakumapetopeto. Ndeti kaona kwambiri ligi masula mkati mwa sabata imeneyi ndio linali nkhani yokhuza pansi pa ligi ndikuti Mzuzu City Hammers ali pa number 40, pa number 15 Tigers, pa number 16 Songwe ngakhale yapambana. Weekend masula khala kupitirira komano mwansangasanga results mkati mwa sabata imeneyi anakupasa picture yotani polenga kuti no Super League ikupita fondoti masula ambiri akusana ndi 10 games. Yeah. Pansipo Songwe inaidulitsa kale. Okay. Songwe inayambira pa 16 pompo iteranso pa 16 pompo. It was just a matter of avoiding a bad record. Okay. Because there has never been a team yomwe yaswera Super League season yonse osawina game. So it was about kukonza mbiri. Takona kuti Songwe inali yosangalala kwambiri. Zolali pa number 16 zonse zili. Ali pa number 16 koma anasangalala kwambiri kuti finally apeza chipambano chawo choyamba mu Super League chibadwireni. So and mwina so green sheet yoyamba ngati sakulifaji nchizigoli kandi 51 ayinyisa zigoli 51 zuzisira amazi yawina koma amana game imodzi panga draw magame awiri agonya magame 17 ayinya zigoli 8 goal difference ya 4 yani gadi for the 3 so zuzisira amazi pa number 14 yeah, 20 games 18 points sina sunthe pechina chilichonse imene yoyo kwa ine beli pachophiza matimu atatu ine Danger ndi manena so Sports Arena ya lachisanu lapitalicha tinali limodzi wendine pano ndinanena kuti Tigers, Hammers komanso Songwe awawa akapanga masewera onsewo apitira limodzi. So Tigers inagonja magame inatenga 1 point out of 6 kumpoto yeah and owatsatira amayembekezera kuti akafikano pa Kamuzu Stadium akwena adzipambano ma agonja so ndi Craig. Chabwino. So chiopsezo ndi chachikulu kwambiri be kwa ine kwa matimu ngati atatu. Alright, date ingona weekend imene kuti iyenda bwanji ya mpikisano umene wa TNM Super League. Sunday masolo akhala kupitirira mu mpikisano umenewo. Mzuzu City Hammers ikumana ndi Karonga United, Civil Service United ikumana ndi Blue Eagles. Masolo amene ali ku Civil Stadium koma game ya Mzuzu ndi Karonga ili ku Mzuzu Stadium. La mulungu lomwero kulinso game ya Chitipa ndi Dedza Dynamos game imene ili ku Chitipa. League idzapitirira mkati mwa sabata la mawa pa 21 kumene Silver Strikers izakumana ndi Craig Sporting ku Silver Stadium komanso FCB Nyasa Big Bullets idzakumana ndi Mafco ku Kamuzu Stadium. Lachitatu kudzakhala game ya Ekaya ndi Kamuzu Barracks ku
mpira stadium. Blue Eagles idzakumana ndi Mighty Wanderers komanso Civil Service United ndi Mighty Tigers ku Civil Stadium. Ndiye tatiye titaonanso masewero a mpira wa miyendo wa atsikana National Bank of Malawi Women's Premiership. Atsikana a Silver Strikers akuna kuti ayi first round amaliza pa number 1 and also agonjanso. Yes, agonjesa Bullets women. They have maintained their 100% record. In a game ina iliyose sana pangelo draw. I did 24 points. Yeah, so out of 8 games. I mean I did 24 points. Matimu amene amavuta kwambiri mu women's football akhala ali Bullets ndi Ntobwa recently. Koma nthawi imeneyo samaendera na anthu wayi. Amangomenya mmakwawo kena ku ili Super League ya mpira wa atsikana. Ya champion wao kumane pakamozi a 2-day tournament champion amapeze. Izi zaonesano kuti izija zitimangocheza. Tiyamikire Football Association of Malawi komanso Women Football Committee. Izi zikuthandizira danger kuti timu yathu ya Malawi maplayer athu ali all over. Palibe amene panopo sama mudziwa temwa kapena Tabitha dziko lonse lapansi. So as we Super Strikers ulipasa ma chances ambiri. Yeah, ndikuipasa ma chances koma nanga si first round. Sitinganenere kuti second round timu tisina lose first round. Do you think ingapereke ucheni? Iyo also zimezo zapatse ntchito. Ndikuti coaching ngati akundimvera. Akuma usasoma way yake. Zapatse ntchito yomati ife sitinafikepo. Chabwino. Yeah, coaches atenga squad. Yes, of course tubafuna pomwe pa NBA Women's results a Wednesday pa 15 October. MDF Lioness inakwapula topic 5-0. MK Academy kulepera ndi Wanderers 1-1 pa mpira stadium. Komanso timu ya Kukoma Ntoba yagonya ndi Civil 1-0. FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers 1-0 kupambana Silver. Moyale ndi Ascent 1-3 kupambana Ascent. Ndio lock table ikuonesa modelo kuti Silver Strikers Ladies ndimene pa number 1, Ascent kubwera ndi pambuyo pakepo ndio magamba za women za Scorchers masanga komanso Premier League kubwera amanduza Angela amene ali pa makina unaona utangosandi 2 minutes. Yes, Scorchers squad master ose ali tinao quality yose pa game. Wina alesa America alozi kabiere. Wina poyambira ndino Scorchers ikumana ndi Angola mu masewero amene opambana pene popo akupita kuma finals. Zili ngati made manene na Silver Strikers. Silver Strikers ikangopambana two-legged affair yafika magroup. Chimodzimodzi Malawi ikangodusa pa Angola home and away Malawi nkudusa. Tizaonera amene timaonera AFCON muja koma ili azima yomwe timaonera azima yenache koma for the first time our team will be going to kukhulupirira ifeyo kuti ichita bwino. Premier League is back pa weekend. Chelsea, Nottingham Forest, Arsenal kumenya ndi Fulham. Game of the week Manchester United versus Liverpool. Utikapena tinene kuti Liverpool versus Manchester United pa Anfield. Manchester United yakhala ikuvutika kwambiri yakhala ikuchinyira zikolo zambiri mbuyo tona kuti zikhala bwanji koma usaiwale danger. Yes. Ruben Amorim akamamenya ni matimu akulu akumachita bwino samavutika. Okay, fine. Mike ndathokoza, of course tiunananso next week. Nakasiri mwana kuti weekend yenda bwanji. Ikona kuti no this season isono yaphulika no. Yes. Fabali ma games eno tino sidabangita kufa kuli ma sporting activities osiyana ku Brata Youth Center kumakhala netball, kudaonanso boxing, zambiri. Golf zakamba za golf. Yes, weekend yapita kuna NBS Bank golf alimbe golf open zambiri. Yeah. So aonera athu komanso mvera aliyesa Masata Times pano ndi pachimake chabwino tathokoza Mike. Tikatere tafika pa msiziro pa program imene ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndofuna ndithokoze kwambiri mzanga Mike Ndala amene anali mlendo wanga program ya lero koma amene amangolera zonse ndi Angela pa makina. Tithokoze chifukwa cha ukadaulo. Ine ndi Williams Gondwa, pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.